Minister a menshoná ku nos por karga e un mion florin. Gremionan si mi no ta herá ta papia di un sifra hopi mas halto di lokual e diferensia di interes ku na final lo keda ya nos tur lo tin di karg'é. Kon bin e diskrepansia aki di e sifranan, e berekening? Un ta papia di, minister ta papia di un mion, segun mi gremionan ta papia di mas o menos 10 mion florin diferensia. Mi ke sa ku gremionan ta papia di 30 mion. Laga mi splika bo kiko e diferensia ta. Akinan nos tin, ban ban pone djis pa hasié simpel, tres tipo di persentahe. Nos tin 3%, ku ta loke Hulanda mes ta presta, e ta paga riba merkado. Bo tin esun di 5%, ku ta loke nan ta ofresé nos p'e siguiente 2 añanan. Anto bo tin esun di 6%, ku si ta nos mes bai prest'é riba merkado internashonal òf Hulanda presta nos e sin e raft. Ken bo tin 3, 5 i 6. Anto gremionan i algun polítikonan di oposishon eróneamente ta kompará e 3 ku e 6. E 3 no ta riba mesa awor aki. Entre 3 ku 6 e diferensia ta ongeveer 30 mion pa aña. Loke nos tin ku wak awor ta e diferensia entre e 5 ku e 6. Pasobra 5 tin riba mesa dor di Hulanda pa e siguiente 2 añanan aki te ora ku e Rijkswet keda kla, si bin un Rijkswet. Ke men si bo ta di kompará p'e presupuesto di otro aña, esei ta bo pregunta, bo tin ku kompará e 5, den den realidat ta 5.1, i e 6.6 pa 6.25. Anto esei ta rònt di un mion florin. Dus esei ta e e parti ku si si bo wak e bon manera ku nos tin riba mesa. Kompará ku 3 ta algu ku ta long term, pero e no ta p'e presupuesto ni di otro aña ni di e aña siguiente ainda. P'esei mi ta kere tin un diferensia den diskushonnan. Nos papia di 1%, ori 1% no ta 10 mion, ori? 10 por, 1%, 10 mion, si, sorry. Dus 10 no un mion. Mion. 900 mil, tabata un otro kalkulashon. Si. Klaro. Pero e 10 mion ta algu ku nos por aloká kisas den otro kos den nos por. Fásilmente, fásilmente. Entrada na pais Aruba ta bayendo asina bon ku ya kaba tur esei nan ta cover.